we wake. Hear the birds and see the sun. Side by side, our faces are done. Bye bye, Yuri-san. また東京で。気をつけて。これからバージニアに行きます。人生初めてです。どんな世界が広がってるのか、実際に目を使ってね、見に行きたいと思います。50% で寝ます。10分おきに起こしに行こう。トランタ空港来たことあるかな。結構広いよ。No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.バージニア到着しました。帽子新しくしないと。最高の昼寝スポット。 This is the nicest coffee truck I ever seen. That's a nice camera. Yeah, thank you. So what do you do? YouTube. Nice. Channel, what channel? Haruki. Haruki? Yeah. He does YouTube too. Oh, you do? What do you do? Well, more travel around. More gaming. Gaming? What game do you play? Fortnite and Rust. Fortnite, yeah. But I'm just like competitive, that's why. Are you all competitive? What's that? I was in competitive Fortnite、okay. for a while. Wow. I was, like, right now I'm ranked like 1,000 something in the world for Unreal. 1,000? Yeah. In the world? Yeah. For Fortnite? Yeah. Oh, no, in the US, right? Oh, in the US. No, in the world right now. In the world. Dang. Yeah, just because the new. Something known caffeine.Okay. Probably lemonade. You want lemonade? Yeah. Well, what do you recommend? We have Sunbears, lemonade, the Sunbear, this one? Sunbear lip. That's a cool one. It doesn't have espresso. Only people that want it get it in there. But I think it's better without. Turmeric, ginger, cinnamon, and honey. Yeah. The sun's okay. Good. Yeah, I'll take that one. Yeah, wow. Enjoy it. Awesome. Let's go. Who came up with this idea? Yeah. You did? Yeah.I'll try it. Please do. Wow. Is it good? Yeah. Sweet. Yeah. It's really good. It's such a vibe. It's one of the first ones、Amen. I came up with.、Mm-hmm. And I was just like, what can you do for you? I'm going to keep it because、yeah. it's been popular ever since. Large Americana. Super healthy for you, too. Yeah. Yeah. I like the ginger. Thanks. Thank you, guys. You want breakfast? I really. コーディ、ちょっとこれ飲んでみ。これはいい。今まで飲んだことないと思う、こんなドリンク。何?うん、うわ、何これ、うまっ。トゥーモリックとジンジャーとハニーと、うん、あとなんかもう一個入ってるし、エナジーを感じてるしめっちゃ体にいいって。しかもこれ、あ、そうなんだここのミッションとして植物とコネクトするっていうミッションもあるらしくて、なんかそういうところもすごいいいなって思うっすね。いや、広いよこのガーデン、本当に。俺眠いよ。ここめっちゃすげえ。本当。木が横バーって立ってて、超ここはフォトジェニックですね、間違いなく。コーディ先輩のフィルムが
際立つ瞬間ですね、ここは。半端ないよ。いやー、こういうところをバーって歩くだけでもすごいリフレッシュになる。本当に。もう二人の最近の遊びこれ。お互いにフィルムで写真を撮る。おやーば。やばー、これやばい。これいいね。あとでちょっとお楽しみです。インスタに上がると思うんで。いやでもこれはちょっと YouTube で載せてる。はぁ、めっちゃ。We are now on the, let me see, 1, 2, 3, 4th generation. See that man in that picture? Yeah. That's his daughter. Oh, okay. すげえな、歴史がある。カップルで来てミルクシェイクを頼むっていうのが90年代のクラシックなデートのやり方。なるほどね。めっちゃいいね。乾杯。Let's go, bye.うまい、果肉入ってる。おー、Thank you。 食べたいでしょ、みんな。うん、いただきます。トレナリで反則を犯してるやつがいる。反則楽器。うまい。お見せいたしましょう。初期化したわ。バーガー食べて脂身な感じが全部今消えてた。でも猫、うん、確かに。 What is first call machine? すげえ、ちょっと触っとこう。The first thing I noticed, you look like Snoop Dogg. I appreciate it, bro. Never look like that. Alright, thank you. はい、ウェルカムバッグももらいました。中に何が入ってるんだろう。手紙かな。なんかハンドライティングの手紙もらうたびに手紙もいいなってすごいなんか思いました。本当にもらって思う。ホテルの中にね、いろいろグラスのねアートがあってね、これからツアーしてもらいます。行きましょう。すげえすげえ。すい、なるほどね。味方によって。これさ、どれがいい？どう、それだったらどうする？あ、これか、これだ、これだ。やば、これです、今回乗るの。Hello, how's going, guys?結構ゆっくり動いてます今。すげえな、この秘密基地感すごいね。もう中入ってくると動いてる感じマジでしない。本当だね。本当に部屋にいるみたい。They also maintain all Fort Norfolk. You'll see Fort Norfolk right to your right now. ここめっちゃ水に近い。すごいなんかオールドスクールで木で作られてて、でなんだろうな、本当に温かみをすごい感じるようなね船ですね。最高でしょ、これはもう本当に。あ、めっちゃ綺麗、やば。今が一番綺麗。今回のサンセットめっちゃ赤い。いやー、もうすぐ着きますよ。いやー、だけどいいな本当に。だって春樹と一年半前、そう、初めて会ったの。そう、一年半後これをやってるとはマジで思ってない。いや、マジでそうだ本当に。本当さ、なんか船に乗ってさ、この音楽を聴くからこういうことを考えるじゃん。チェックしてもらう。だから経験ってマジ大事だよ、場所とかさ。そう、なんか空間が生み出すクリエイティビティとかアイデアってあるよね。いや本当にそれを大切にしていきたいな、これからも。あとなんかどういう人と一緒にいるかとかめっちゃ大事な気がするし。なんか
俺が好きな言葉です。誰といるかでできる体験が変わるっていうのがしびるね。好きな言葉なんだけど。何が見えますか、キャプテン。キャプテン、何を見てるんですか。キャプテン。なんだあれは。Thank you。 やろうかな、スクラッチ。ちょっとあ、スクラッチいいね。これが当たっちゃいそうな気がしてきた、普通に。どういう、全然これ、わかんない。でもアメリカのロッタリーあるあるなんだよ、たまにルール全くわからんっていうやつ。削って結果分からず、バーコードでちょっと。当たっちゃった。当たっちゃった。当たっちゃった。I'm trying to get in that video right now. I'm trying to be part of this good old video. How y'all doing? You know what I'm saying? Welcome to the North of Virginia, baby. Yeah. Some good guys right here. Where y'all from? From Florida, LA. LA. We're from original Japan. New York.New York? Yes, sir. Nice. I travel the world, you know what I'm saying? So it's easy. Yeah. I'm on a ship, so I'm always floating. Oh my gosh. Y'all be safe. How are you too? いや、待ってこうで、それよりか。最高な夜かよ。当たった50ドル。構造あるのみ。てか最近カジノもさ当たったでしょ。めっちゃ当たってんじゃん。いやマジで今食べたいのはスナックじゃなくてゼリー系ですね、果物系ですね。間違いなく。今回なんか音楽の旅だね。何始めんの。え、何始めんの。何始めんの。音楽。ここで人の考えてることを読む能力をお持ちでございましたか。YouTube で使う曲とか自分で作っちゃうの。それもめっちゃ思った。アウトロとかイントロから始めようかなみたいな。いいのそれ。全ての映像で使われた音楽とか動画とかを全て自分で作れるようにしたいっていうのは結構前からあって、なんか音楽探すのにめっちゃ時間かかるじゃん。本当そうだね。本当一番時間かかるポイントは音楽探しだよね。めっちゃハチに刺された。でもめっちゃ安い、普通に。これはもしかして250ドルです。これめっちゃ好きなんだけどね。これやばいね。ちょっと高いな、これちょっとだけ。パッと今決めて買えるような値段ではない。 The sun coming out after a storm like it always does, right? If you... 第二次世界大戦に使われた船。でっか。こんなんでやっぱり撃たれたらその船沈むわってぐらいでかい。やべえ、めっちゃでけえ。うおー、やべえ。船の一番前まで来ました。ここに立ってさ、公開してたってことだよね、普通に。いや、そうだね。すげえぞ、これは。ちなみに、こっちは豪華客船ってやつですね。5000人ぐらい人入るらしい。このなんか、全く違うタイプの船が横に隣同士で並んでるのも面白いな、すごい。あ、すごい怖い。こんなところ寝てたの。狭いよこれ、めっちゃ狭。これだって俺見て、手こんだけしか入んない。すごい。これだよ。
本当に体だけで寝返るって。すげえ。この狭さやばい。なんか単純にあのベッドの狭さで数日も過ごして、しかもそれで戦争するって、どんな精神力っていうかメンタリティで生きてたのかマジで謎。すごい、うん、ベッドちっちゃって思った。マジで天井超近いし、それでもうどれぐらい何ヶ月も後悔するわけでしょ。はい、ちょっと無理だな俺。これが実際の玉の大きさです。Thank you. You're welcome. 今回も新しいホテルにチェックインです。リッチモンド。今回は303。ちょっとピンクなね、ホテルです。うわー。広ー、ここ。何これ。手紙付きだ。最高なホテルのルームに出会いましたね、これはマジで。繊細なディテール。うん。はあ、やば。晩飯食えなくなっちゃう。ちなみにここのホテルは1916年にね、イタリアのデザイナーにインスパイアを受けて建ったホテルらしくて、このベッドフレームはね、バージニアの100年以上経った木を使ったベッドフレームだそうです。今日の夜ご飯はここ泊まってるホテル、ここです。なんて便利な天井もすごいおしゃれ。タトゥーの話してます。じゃあどれぐらいの期間悩んだら OK もらえますか。ああ確かに。バーバーショップ行って、そのお兄ちゃんがめっちゃタトゥー入ってて、その人も日本人、日本で生まれてるの。あ、日本ではハワイで生まれてるんだけど、日本人のお母さんがいて、でその人もちゃんとお母さんに話して入れたらしくて。なるほど。でもお母さん泣いたっつってた。考えたらなんか悪いことじゃないのかもね。ああ、どうせ死ぬんで体は。ああ、やっぱり。この間やってたよ。いや、yeah, thank you. Appreciate it.だから、え、天国にタトゥー持ってくるんですか。この間 NHK でやってたのは、フィリピンの山奥に106歳のタトゥー師がいて、はい、その人にみんな彫ってもらいたいからそこに行くんだ。すごい、それ聞いてもう決めた、入れるわ俺。今 100% になった。どうやって全く同じことしてるじゃん。フリップした。いい子ね。ありがとう。できるだけ肉にかからない。ありがとう。ないってことになりました。よかった。テーブル1クリア。ラスボス家族。いや、悪くはないよ。悪くはない。悪くはないけど。あ、あとやっぱりさ、なんか、はい、正式な時に行くとダメな場合があって、あんまり目立たない。まずは、あんまりちょっと目立たないように出た方がいい。いや、首ですよ。首やりたいの？はい。首行く最初に。いや、最初が分かんないですけど。え、首どの辺行きたい？もうネック、首ネックス、こう全部。え、やめてですね。やめて。それちょっと考えなきゃ。まだクリアできなかったな。てから。シューさんがその息子さんに言われたらどうします？タトゥー入れたいって。考えて10年ぐらい考えて。10年。けど俺たちがこういう話を小さにしてたらさ、小さな心配事がめちゃくちゃ余計なことで悩ませる。But it's a sort of a spider web style down his chest. I mean, he loves Spider-Man. New movie's out. It was great. I loved it. I did not get a tattoo on me.今日の晩飯最高まで。ニューヨークシティでさ、見つけたアーティストなんだけどさ、やばいね。Most of his were gray, so the color didn't change. こういうの周りかなって、めっちゃ思って、指とか。Yeah. 見せたいんですけど、こういうのはどうですか？ Those are barriers. Wow.
those are cool. Is that an Illuminati thing? Right there? Oh my gosh. That's really cool. Gives very Harry Styles, honestly. Yeah. I like that. The line work is really good. I think it's cool. Like, I like the ones that are all connected. ケーラも入れたいって言ってるんですよ。はい。じゃあ同じようにどう？はい。でもその首のやつも見せますね。僕ら好きな人で首入れてる人いて、その人がめっちゃかっこよくて。言わないよね。言わないですか？Wow, that's very Aztec. That's really cool. That looks really cool. そうなんですよ。これ知ってる？すごい。マジ洋服だねそれね。はい。ここまでなんかやるんだったらいいかもね。もうオールインです。やるなら。それで一生答えくれないやつですよ。ずっとあんまだ考えてる。それいいよね。ダメとは言ってない、うん、確かにそのダメとは言ってないから多分勝手に入れちゃいますよ多分。気がついたらプロセス始まる。ちょっとワインと握手しに行きます。 Leave me alone phone。飲みすぎた。あーマジでお腹いっぱい、超幸せの時間がこの中で繰り出されました。本当に夜もめっちゃいい。てかここのねストリートっていうかリチャーモンドの街最高マジで。僕本当にルーフトップバー、ここのホテルのルーフトップバーに来てるんですけど、最高じゃん。やばここめっちゃ好き、このホテルマジで。あーコーディの部屋だね。そうだね。ちょっとこの後コーディの部屋でワイン飲みながら語り合いたいと思います。そうだね、多分部屋がベストだと思う。そうだね、音的に。